Wel, mae yna chwech aelod o Gymdeithas yr Iaith am Byrth Gwynedd Môn a Clwyd yn mynd i feddiannu flats yn Doc Victoria yn Gynarfon heddiw yma yn yr ymgyrch newydd i fyny y bobl yn cael yr hawl i rentu. Mae'r datblygiad yma yn datblygiad anfoesol, anghywir, oherwydd mi glwon ni dechrau'r wsos bod 60,000 o drigolion y Gogledd yn disgwyl ar rhestr aros am dai cyngor. Mae'r datblygiad yma yn Gynarfon ymhell o gyrraedd pobl lleol. Mae prisiau'r fflatiau i rhwng 270 ac yn agos i filiwn o bunna. Does am un cwpl ifanc Cymraeg lleol yn gallu fforddio brynu'r fflat yno. Felly, da ni'n mynd i feddiannu un o'r fflatiau yn weithred symbolaidd i fyny pod gwleidyddion Cymru ar lefel cenedlaethol a lleol yn mynd rhagddi i linio polisiau sy'n mynd i alluogi pobl ifanc lleol i aros yn eu cymunedau drwy'r hawl i rentu. Felly mi fyddwn ni'n meddiannu'r fflat am chydig o oriau yn ymgyrch symbolaidd ac yn weithred symbolaidd i fyny yr hawl i rentu. Da ni yn cyrraedd Doc Victoria ar hyn o bryd, mae yna chwech ohono ni'n mynd i feddiannu y fflat. Mi fyddwn ni yna gobeithio mewn 10 munud. A fel ydych chi'n hint, mae o'n weithred symbolaidd yn erbyn y datblygiad tai yma. Oherwydd, mae o'n hell y gyrraedd pobl lleol. Pobl lleol methu fforddio y fflat yma. Wedyn, mi fyddwn ni'n gwneud gweithred symbolaidd yn hyn o Doc Victoria. Sef bod angen cynllunio llawer gwell a cynllunio ddeitha tai fforddadwy a tai a rent i bobl Gwynedd. Hynny yw mae'r datblygiad yma, mae'n edrych yn hyfryd, mae'n edrych yn swys iawn. Y broblem yw bod y cyfan tu hwnt i gyrraedd pobl leol. Dyna yw craidd y broblem a dyna sydd yn lladd ar cymuned y Cymraeg.